1, 30 trampliinit parem kuin 6, 100, vasak täis, 20 trampliin, 60 trampliin, 70 hyppää keskeltä parem, 100, trampliin ja vasak 4 pikalt, 30, parem 3 plus pikalt kinni, 40, vasak täis, 50, vasak 4 plus kinni. Ja parem 5, trampliin. Ja vasak 4, pikalt kinni. Parem 6. 100. Parem 4, pikalt kinni. 60. Parem täis ja vasak 6 plus trampliiniga kergeks. 80. Hype, keskelt pikalt. 40, vasak 6. 20. Parem 5 plus taha ja vasak 6 miinus kinni, 30, parem 6, 20 trampliin, 20 vasak 6 plus trampliiniga, 80, trampliin, 30 vasak 6, 70, trampliin pikalt tõstab, 120, parem 6 plus pikalt, 60 trampliin, parem 6 miinus kergeks pidur, 30 vasak 4 pikalt, 40, parem täis, 40 trampliin tõstab, 20 vasak 6, 80, parem 6 plus, 60 trampliin kergeks, 80 vasak täis pidur ja parem 2, pikalt taha kehv. Läheb 5 plus, trampliin, 100, vasak täis trampliiniga, 40, parem 6 pikalt, 50, vasak 6 plus, 40 trampliini vasak täis, 40 vasak 5, taha ei lõika. Ja parem 4 miinus, pikalt trampliiniga taha. Üle pingut, Sander. Aeg läheb. 100 vasak 3 pikalt taha. Ja parem 4 miinus pikalt. Läheb 6. 50. Vasak 6 plus pidur, 30 trampliin ja vasak 4. Ja parem 6. 20 trampliin pikalt, 40 parem 3 plus pikalt, ei lõika. Ja vasak 4 miinus miinus, kinni. 100. Parem 5 plus üli pikalt trampliiniga alla. 40. Vasak 5 plus. 40. Vasak 6 plus ja trampliin parem 6 plus, 40. Lühike vasak täis trampliiniga läheb 4 plus, pool pikk, taha ja parem 4. Läheb 6 miinus pikalt trampliin, 40. Parem 6 miinus taha ja vasak 5 miinus pikalt trampliiniga, 30. Parem 5 plus ja trampliin. 20 parem 6 miinus taha, 30 vasak 4 plus, pikalt kinni, 20 trampliin, 20 parem 5 plus, pool pikk, 50, vasak 6 pikalt, 60, trampliinit vasak 5 plus kinni, pidur, parem 4 ja vasak 1 plus maha kitsaks tagasi. 200 otsa. Trampliin parem 6 miinus miinus, pool pikk kinni, 250. Trampliin pikalt, vasak, 120. Parem 6, pool pikk trampliiniga, 200. Hüppe pikalt, 60, vasak 6, pool pikk, 70. Parem 6 plus, trampliiniga lahti, 80, vasak 6 plus, 120, trampliin vasak täis, 120, trampliinit vasak 6 plus, trampliin kinni, 250, parem täis trampliiniga, 300, vasak täis, 50, trampliin parem kergeks, 50, parem 6 plus, pool pikk, 180,
vasak täis, 120, vasak 5++, kinni, 70, trampliinilt vasak 6, 30 parem 6 miinus taha, 20, vasak 6 miinus miinus kinni ja parem 6+, 80, parem 6, poolpikk, 20, parem 6 miinus, trampliin ja vasak 6+, ülipikal trampliiniga, 70, trampliin pikalt parem pidur, 40, vasak 4 maha, 40, vasak 6 miinus, ülipikalt, 120, parem 4 taha ja vasak 4 miinus trampliiniga kinni, parem 5 trampliin, 70, trampliin 50 vasak täis, 50, parem 5+ trampliiniga kergeks, 30, vasak 5 miinus pikalt ja parem 5 miinus miinus ülipikalt. Oota, keegi nees just. 40, vasak 5+, trampliiniga, vasak 5+, trampliiniga, 30, parem täis, 20, trampliin kergeks, 80, vasak täis, 50, trampliin parem 6 pikalt, 30, trampliin ja 30 pidur, vasak 5 miinus miinus kinni, 30, trampliin, 30 pidur, vasak 5 miinus miinus kinni, 120, vasak 5+, pikalt trampliiniga, aeglane, 60, parem 4+, poolpikk, kinni, 70, 70, trampliin parem 5 miinus, poolpikk, 80, rahulikult, nüüd rahulikult, vasak 6 miinus trampliin ja parem 6 miinus kinni, ei lõika, vasak täis, 30 trampliin pikalt parem täis, 40, vasak 6 pikalt kinni, 20 parem täis, 40, vasak 6+, 70, vasak täis, trampliin pikalt ja parem 6 kinni, trampliin, 80, parem 6+, taha, 40, vasak 6, poolpikk, 50, parem täis, trampliin, 30, vasak 6+, 30, vasak 6+, trampliiniga kirra, 30, parem 5+, pikalt finissiga, 40, vasak 6, miinus, hopp,